İnsanları diriltmek mümkün mü? Ya da uzun yaşamın anahtarını bulmak? İnsanlık tarih boyunca bunun cevaplarını aramak ve bunu gerçekleştirmek için sayısız girişimde bulundu. Çoğu ise hüsrandı. Belki de insan olarak bu mümkün değildir. Belki de bizim kusursuz bedenlerimiz bir gün ölmeye programlı olduğu için bu döngü kırılamazdır. Belki de bizim ölmemiz gerekiyor. Peki durum buysa ne yapmalıyız? Yenilik belki de bizim anahtarımızdır. Bu cümle oyunun ana motivasyon kaynağı ve tüm oyun bunun üzerine şekillenmiştir. Poppy Playtime sadece bir oyun değil, felsefik olarak farklı bir bakış açısıyla bakmamız gereken bir yapım. Bu video Poppy Playtime'ın asıl hikayesi. Şirket sahip olduğu oyuncak fabrikasında tüm personelinin gizemli bir şekilde içeride kaybolması nedeniyle kapatılmasından 10 yıl sonra gerçekleşir. Peki bu olay üzerine bir soru sorarak başlamak istiyorum. Eğer fabrika kapatıldıysa biz nasıl giriyoruz? Ya da asıl soru şu: siz hiç korkunç bir yere 10 yıl önceki arkadaşlarınızı kurtarmak için girer miydiniz? Gerçek şu ki biz o fabrikadan hiç çıkmadık. Biz bu hikayedeki kayıp oyuncağız. Masa kadar boyumuz var. Oyuncak üretilirken banttan geçip çıktığı kapı oyuncak boyunda ve biz o kapıdan geçebiliyoruz. Etrafta parçalanmış oyuncaklar ile boyumuz aynı. Bu yüzden bizler artık insan değiliz. Bizler kayıp olan oyuncaklardan biriyiz. Konuya dönecek olursak, Poppy Playtime, El Ludwig tarafından kurulmuştu. Tüm bu olayların başlamasının ana nedeni ailesini trajik bir kazada kaybetmesiydi. Bu 1960 yıllarında gerçekleşirken ailesini kaybeden Ludwig kurmuş olduğu oyuncak şirketini hızla büyüttü. Motivasyonu oyuncak üretmek değildi. Hızla gelişen ve büyüyen bu şirket en sonunda geçmişte ölmüş olan ailesini geri döndürebilmek için gerekli olan güce, imkana ve teknolojiye sahip oldu. Artık bir insanı diriltmek veya uzun ömürlü olmasını sağlayabilecek potansiyele ulaşmışlardı. Başlarda bu şirket melek yüzünü göstermişti. Amacı şimdiye kadar satılan en gerçekçi oyuncakları yaratmaktı. Biz oyuna başta bu bilgiyle başlasak da asıl amaç dünyadaki en gerçekçi oyuncaklar üretmek değildi. Buradaki amaç insanlığın yeni formuna açılacak olan kapının anahtarı olmaktı. Ölümsüzlüğün. Bu Poppy. Kendisi 1950'de yaratılırken kötü şöhretli Huggy Wuggy 1984 yılında yaratıldı ve hızla Playtime Co.'nun en popüler oyuncağı ve maskotu olmuştu. Şirketin inovasyon başkanı Light Piri ve Make a Friend Machine yani arkadaş edinme makinesi yardımıyla Playtime Co. piyasadaki en inanılmaz oyuncakları üretmeyi başardı. Bu kısımda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bu fabrikanın oyuncak fikir üreticisi bir yapay zeka. Şu an için bu yapay zeka iyi mi kötü mü bilmiyoruz. Ancak işler hiç de iyiye gitmediği kesin. Başlarda kimse fabrika personeline gerçekten ne olduğunu bilmiyordu ve oyuncuların Poppy Playtime'ın başında aldıkları bir mektuba göre tüm çalışanlar hala içeride. Onlara ne olduğunu ise çok sonraları öğreniyoruz. Onlar da bu deneyin bir parçası haline gelmiş. Üzücü olan kısmı ise Playtime Co.'da gerçekçi oyuncaklara ek olarak yetim çocuklara yeni bir yaşam şansı vermek amacıyla bir çocuk bakım programı da yürütmesiydi. Playtime Co. koruyucu ve evlat edinme bakımı girişimi olarak adlandırılan bu program sadece fabrikanın görünüşte bulunduğu Orta Batı'da değil, dünyanın her yerinden yetimlere yardım etmek amacıyla oluşturulmuştu. Poppy Playtime'daki Playtime Co. çalışanları ise çocukları evlat edinmeye veya onlara bakmaya teşvik edildi. Ancak program işçiler üzerinde biraz baskı oluşturuyordu ve verimsiz bir şekilde ilerlemişti. Bu da bazı çalışanlar nezdinde yapılan tüm girişimin çok daha kötü niyetli bir amaca hizmet ettiği konusunda spekülasyon yapmasına neden oldu.
Oyun boyunca evrakları incelediğimizde yer altına inşa edilmesi için kurulan bir laboratuvardan bahsedilir. Bunun için $100.000 bir bütçe ayrıldığını ve bu laboratuvar inşası için ayrılan sürenin 12 ay olduğu konusunda bir baskı yapılmış. O kadar aceleleri varmış ki 12 ay gibi kısa bir sürede dev bir laboratuvar inşa ettiler. Bunun sonucunda ise o korkunç deneyler başladı. Bakın sizlere $100.000 az gözükebilir ama 1980 para birimine göre milyarlarca dolara karşılık gelmekte. Artık gerisini siz düşünün ne kadar para ettiğini. İlk önce fareler üzerinde deneyler yapıldı. Amaç ölmüş olan bir canlıyı geri getirmekti. Amaç ölümsüzlüğü bulmaktı. Ancak yüzlerce deney sonrası bu bir türlü başarılamadı. Deneyin ana prensibi bir çiçeğin özü sayesinde geliştirdikleri teknolojiyi kullanarak ölümsüzlüğü bulmak, ölüleri canlandırmaya dayanıyordu. Ancak hayvanlarda bir türlü bu işe yaramadı. Bu çiçek felsefik açıdan incelendiğinde aslında bir amaca hizmet ediyor. Gelincik adı verilen bu çiçek Yunan ve günümüz edebiyatında da sıkça söz edilen ölümü simgeler. Ölüm aynı zamanda birçok din ve felsefede de yeni bir başlangıcın kapısıdır. Ölüm hiçbir zaman son olmamıştır. O yeni bir hayatın kapısını aralamamız için geçmemiz gereken sadece bir yoldur. Bu yüzden Poppy Playtime'da gelincik yani ölüm sadece bir evre. Hikaye başında sizlere söylemiş olduğum sözü tekrar hatırlatayım. Belki de insan olarak bu mümkün değildir. Belki de bizim kusursuz bedenlerimiz bir gün ölmeye programlı olduğu için bu döngü kırılamazdır. Belki de bizim ölmemiz gerekiyor. Bizler uzun yaşamı ölümden sonraki sonsuz yaşamda olduğunu bilsek de bunu dünyada yaşamak isteyen insanlar yüzünden bütün bu deneyler başladı. İnsanlığın iyiliği için sizce masumlar katledilebilir mi? Bu soruya felsefik açıdan baktığımızda toplumun kim olduğuna göre değişir. Vicdani olarak baktığımızda ise çelişkilere neden olur. Deneylerde ölüp giden o yetim çocuklar bir daha herhangi bir hissiyatı olmadan, büyümeden, insan olarak yaptığı birçok şeyi yapamadan hayatlarını sürecekler. Peki ya insanlar? Sırf uzun yaşamak için bizi biz yapan değerleri bırakabilir mi? Bu soruyu kendinize sormanız gerekiyor. Çünkü unutmayın, ızdırap dolu bir sonsuzluk mu tercih edersiniz yoksa mutlu ve huzurlu kısa bir ömür mü? Dinsel açıdan bakıldığında bu dünyanın bir sınav olduğu olgusu ve iyi birer insan olduğunuz takdirde diğer dünyada sonsuz mutluluk ve güzellikte bir hayat süreceğimizi bizlere vaat eder. İnsanlar olarak birçok kez bu gerçeği unutsak da hayatın güzel yanı uzun olması değil, mutlu ve huzurlu bir yaşamdan geçtiği için bizlere aldatıcı ve keyifli gelir. Bu yüzden bu dünyada ölümsüz olmak varoluşa aykırıdır. Çünkü kainatın kendisinin bir ömrü vardır. Konuya dönecek olursak, Poppy Playtime'daki Poppy kimdir? Bu konuya çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Dünyanın ilk gerçekten zeki bebeği olarak tanıtılan Poppy, Playtime kolunun gerçekçi bir oyuncaktaki ilk başarısıdır ve oyunun baş karakteridir. Poppy bir çocukla bütün bir sohbeti gerçekleştirebiliyor ve oyunun tanıtımının sonunda kendini gerçek bir kız olarak da adlandırıyor. Bununla birlikte oyunun ana karakteri olmasına rağmen birinci bölümdeki rolü minimaldir ve onun hakkında henüz açıklanmayan çok şey var. Poppy'nin Stella adındaki bir çalışanın olduğunu öğreniyoruz. Stella uzun yaşam isteyen biri ve bu arzusunu deneylere katılarak gerçekleştiriyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Kendisi bir kutuya hapsoluyor. Yıllarca orada bir başına sıkışmış bir vaziyette kalıyor. Ölümsüzlüğün getirdiği bir lanet gibi. Oyunun başlarında bize yardım ederken sonunda ihanet etmesinin ana temel nedeni kurtarıcı gözüyle baktığı bizlere artık takıntı haline getirmesinden dolayıdır. Çünkü bizler onun için kurtarıcıyız. Bizler o fabrikadan çıkarsak yine yalnız kalacak. Bu yüzden şu an için bizim düşmanımız Poppy.
Olayı toparlamak gerekirse Huggy Wuggy denek 1170 ve ondan istenilen şeyi yapması bekleniyor. Fabrikayı koruması. O sadece emirlere itaat ediyor. Aslında sadece bir emir kulu. Maksadı belki de bu değil. O bir çalışan. Bu yüzden bir teoriye göre Huggy Wuggy bir güvenlik görevlisi. Gelelim en önemli karaktere. Tam bir bilinmez denek 1006 prototip olarak adı geçen bu canlı. Aslında tam olarak bir canlı değil, tam olarak bir oyuncak da değil. O diğer tüm oyuncaklardan yani insanlardan daha zeki. Sürekli kendisine yeni oyuncak parçaları ekleyerek gelişiyor. O gelişmeye çalışırken bu büyüme arzusu ile insanları, daha doğrusu canlıları öldürüyor. Kasetlerin birinde bir çalışanın içeri girdiğinden ve onu öldürdüğünden bahseder. Eğer bu robotun koluna bakarsanız bir insan kemiğine sahip olduğunu görürsünüz. İşte o öldürmüş olduğu insanın parçasını kendisine ekleyip geliştirmiş olan deney 1006. Peki tam motivasyonu nedir? Benim kanaatimce kendisi aslında bir yapay zeka. Tam olarak bir insan değil. O parçaları birleştirerek kendisini yeniliyor. Yeni oyuncaklar türetmek gibi düşünün. Peki Poppy Playtime'da kim yeni oyuncaklar üretiyordu? Tabii ki de Make a Friend Machine yani arkadaş edinme makinesi. Bu yapay zeka kendisine yeni parçalar takarak belki de yeni arkadaşlar ediniyor olamaz mı? Belki de ilk prototip bu yapay zekadır. Bu bir bilinmez olsa da şu an için 3. oyunu beklememiz şart. Bu yüzden yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi ve emeğimin karşılığı olarak bu videoyu beğenerek bana destek olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.